La lluvia caía sin descanso aquella noche. El camión redujo la velocidad en una curva cerrada, justo donde la carretera terminaba y comenzaba la selva. La puerta trasera se abrió apenas unos segundos. Un bulto cayó al barro. El vehículo aceleró y desapareció en la oscuridad. Nadie volvió a mirar atrás. El perro levantó la cabeza despacio. Sus ojos cafés buscaron las luces rojas que se alejaban, esperando que regresaran. Pero no hubo vuelta. Solo el sonido de la lluvia golpeando las hojas, el grito lejano de un animal desconocido y el frío que empezaba a calarle los huesos. Tenía 3 años. Había dormido toda su vida en un patio de cemento. Nunca había cazado. Nunca había estado solo. Se puso de pie temblando. El collar que llevaba estaba mojado, pesado. Intentó caminar hacia la carretera, pero sus patas se hundían en el lodo. Cada paso era un esfuerzo. Ladró. 1 vez. 2 veces. Nadie respondió. La selva lo observaba en silencio, inmensa y hostil. La primera noche fue la más larga de su vida. Se refugió bajo un árbol caído, acurrucado entre raíces podridas. El olor a tierra húmeda y vegetación muerta le revolvía el estómago. Escuchaba cosas que no podía ver. Crujidos en la maleza. Pasos sigilosos. Respiraciones profundas que no eran humanas. Cerró los ojos con fuerza, esperando que al abrirlos todo fuera un error. Que alguien viniera por él. Pero amaneció solo. El hambre llegó al segundo día. Primero fue una molestia. Luego una necesidad. Después una agonía. Caminó sin rumbo buscando algo familiar. Algo que oliera a comida, a gente, a hogar. Encontró un arroyo y bebió hasta que su estómago vacío se llenó de agua fría. Pero el agua no alimenta. Solo engaña por unas horas. Intentó morder hojas. Escupió. Olió frutas caídas. Algunas estaban podridas. Otras eran demasiado duras. No sabía que era seguro. No sabía que lo mataría. Vio pasar un grupo de monos entre las ramas. Ellos lo observaron con curiosidad, luego lo ignoraron. Para ellos, él no era una amenaza. Solo un intruso perdido. Al tercer día, las almohadillas de sus patas comenzaron a sangrar. Cada piedra era un cuchillo. Cada raíz una trampa. Cojeaba, pero seguía avanzando. No por valentía. Por instinto. Porque detenerse significaba rendirse. Y algo dentro de él, algo primitivo y profundo, se negaba a morir así. Encontró un nido de hormigas. Desesperado, comenzó a lamerlas. El sabor ácido le quemó la lengua, pero era algo. Proteína. Energía mínima. Comió hasta que las hormigas lo atacaron, mordiéndole el hocico y las encías. Se alejó rascándose contra un tronco, jadeando de dolor y frustración. Esa noche escuchó un rugido. No era un ladrido. No era nada que hubiera oído antes. Era grave, profundo, territorial. Venía de algún lugar cercano. Se quedó paralizado, cada músculo tenso. El rugido se repitió. Más cerca. Pudo oler algo salvaje en el aire. Algo que lo identificó inmediatamente como presa. Corrió. No sabía hacia dónde. Solo lejos. Las ramas le azotaban el cuerpo. Tropezó con raíces invisibles en la oscuridad. Cayó en un barranco poco profundo, rodando entre piedras y espinas. Quedó tendido en el fondo, jadeando, con el corazón golpeándole el pecho. El rugido no volvió. Pero ahora sabía la verdad. No estaba solo en esa selva. Y él estaba en el fondo de la cadena alimenticia. Los días se volvieron una mezcla de hambre, sed y miedo. Perdió peso rápidamente.
Sus costillas empezaron a marcarse bajo el pelaje sucio y enmarañado. El collar, que antes le quedaba justo, ahora colgaba flojo alrededor de su cuello. Era el último recordatorio de que alguna vez tuvo dueño. De que alguna vez fue querido. O al menos eso había creído. Aprendió a buscar insectos bajo las cortezas. Descubrió que podía desenterrar larvas gordas y blandas del suelo húmedo. No era suficiente, pero lo mantenía vivo. Aprendió a reconocer que bayas hacían que otros animales volvieran. ¿Cuáles evitaban? Cometió errores. Vomitó más de una vez. Pasó horas con calambres en el estómago, acostado de lado, esperando que pasara el dolor. Una mañana encontró algo diferente. Un rastro. Olía a carroña. Siguió el olor a través de la maleza espesa hasta encontrar los restos de un tapir. Algo grande lo había matado y ya había comido. Lo que quedaba estaba cubierto de moscas y larvas. Era repugnante. Pero era carne. Miró alrededor con nerviosismo. Si algo lo había matado, podía volver. Pero el hambre era más fuerte que el miedo. Se acercó despacio. Arrancó pedazos pequeños de carne podrida, tragándolos sin masticar. El sabor era horrible, pero su cuerpo lo recibió como un regalo. Comió rápido, atento a cada sonido. Cuando escuchó un crujido en la maleza, salió corriendo con la boca aún llena. Esa comida le dio fuerzas. Suficientes para seguir caminando. Suficientes para creer, aunque fuera por un momento, que podía sobrevivir. Pero la selva no perdona. Y cada pequeña victoria viene con un precio. Días después, mientras bebía de un río, pisó algo que se movió. Una serpiente. Larga, oscura, con ojos fríos. Se enrolló en un instante y lo mordió en la pata delantera. El dolor fue inmediato, punzante, como si le hubieran clavado fuego en la carne. Saltó hacia atrás ladrando, pero la serpiente ya había desaparecido entre las rocas. La pata comenzó a hincharse. Primero un poco. Luego el doble de su tamaño normal. No podía apoyarla. Caminaba en 3 patas, arrastrándose más que avanzando. La fiebre llegó esa noche. Temblaba incontrolablemente. Tenía la boca seca. La sed era insoportable, pero no tenía fuerzas para llegar al agua. Se arrastró hasta una cueva pequeña formada entre 2 rocas. Se acurrucó ahí dentro, jadeando. Su mente comenzó a nublarse. Imágenes borrosas pasaban frente a él. Recordó una voz. Una mano que lo acariciaba. Un plato de comida. Una cama vieja pero suave. Cosas que ya no existían. Cosas que tal vez nunca volverían a existir. Pasó 2 días ahí. Sin moverse. Sin comer. Apenas bebiendo del agua de lluvia que se acumulaba en una grieta de la roca. Su cuerpo luchaba contra el veneno. Algunas mordeduras de serpiente matan. Otras solo torturan. Esta era de las segundas. Lentamente, la hinchazón comenzó a bajar. La fiebre cedió. Abrió los ojos una mañana y el mundo dejó de girar. Todavía estaba débil. Todavía le dolía. Pero estaba vivo. Se levantó despacio, probando la pata. Dolía. Cojeaba. Pero podía caminar. Salió de la cueva. La luz del sol lo cegó por un momento. Respiró hondo. Olió el aire. Algo había cambiado en él. Ya no buscaba la carretera. Ya no esperaba ser rescatado. Ahora solo buscaba sobrevivir un día más. Y luego otro. Y otro después de ese. Aprendió a cazar. No presas grandes. Eso estaba fuera de su alcance. Pero lagartijas. Ranas. Ratones pequeños que salían al anochecer. Aprendió a quedarse quieto.
A esperar. A lanzarse en el momento exacto. Falló muchas veces. Pero cada intento lo hacía mejor. Más rápido. Más preciso. Su pelaje, antes suave y limpio, ahora era un desastre de nudos, barro y espinas. Tenía cicatrices. Cortes que habían sanado mal. Pero sus ojos habían cambiado. Ya no había confusión en ellos. No había tristeza. Solo determinación. Un día escuchó algo. Voces. Humanas. Se quedó paralizado. Su primer instinto fue correr hacia ellas. Ladrar. Pedir ayuda. Pero algo lo detuvo. Se acercó despacio, oculto entre los arbustos. Vio a 3 hombres. Llevaban machetes y bolsas. Cortaban plantas. Hablaban entre ellos. Uno pateó una piedra hacia un árbol. Otro rió con crueldad. El perro se quedó observando. Esperó que lo vieran, que lo llamaran. Pero cuando uno de ellos lo señaló, no dijo, mira, un perro. Dijo, mira, comida. Los otros rieron. Levantaron piedras. El perro corrió. Más rápido de lo que había corrido en semanas. Las piedras silbaban a su alrededor. Una le golpeó el costado. Escuchó las risas detrás de él, alejándose. Siguió corriendo hasta que no pudo más. Se detuvo jadeando, con el corazón destrozado. Había esperado salvación. Encontró crueldad. Esa fue la última vez que buscó humanos. Las semanas pasaron. Luego meses. El perro ya no contaba los días. Solo existía. Encontró una rutina. Sabía dónde estaban los mejores arroyos. Dónde cazar al amanecer. Dónde esconderse cuando llovía. Aprendió los sonidos de la selva. Cuáles eran peligrosos. Cuáles podía ignorar. Pero algo en él nunca sanó del todo. En las noches, cuando se acurrucaba solo, todavía soñaba. Soñaba con una puerta que se abría. Con una voz que lo llamaba por un nombre que ya casi había olvidado. Despertaba y la realidad lo golpeaba de nuevo. La soledad. El silencio. La lucha interminable. Un día, mientras bebía de su arroyo habitual, vio algo flotando en el agua. Un pedazo de tela. Roja. Brillante. No pertenecía ahí. La siguió río arriba, curioso. El olor a humo llegó antes que las imágenes. Humo de leña. Comida cocinándose. Se acercó con extrema precaución. Había aprendido la lección. Pero el hambre, esa vieja compañera, lo empujaba hacia adelante. Encontró una cabaña pequeña. Aislada. Tan perdida en la selva como él. Había ropa colgada. Un perro viejo dormía en el porche. Y una mujer. Anciana. De movimientos lentos. Hablaba sola mientras cocinaba. Se quedó observando desde la distancia. Durante días. Solo observando. La mujer salía por las mañanas. Alimentaba gallinas. Hablaba con el perro viejo. A veces cantaba. Su voz era suave. Cansada. Pero amable. Una noche, el hambre fue demasiado. Se acercó más de lo habitual. La mujer salió a tirar agua. Lo vio. Sus ojos se encontraron. El perro se preparó para correr. Pero ella no gritó. No arrojó nada. Solo lo miró. Ladeó la cabeza. Y dijo algo que él no había escuchado en meses. Pobrecito. 2 palabras. Pero dichas con una ternura que le rompió algo dentro. Se quedó congelado. Ella entró a la cabaña.
Él pensó que iría por un palo, por un arma, pero volvió con un plato. Lo dejó en el suelo. Se alejó despacio. Entró. Cerró la puerta. El perro esperó. Olió el aire. Era comida de verdad. Arroz, frijoles, pedazos de carne. Se acercó temblando. Comió rápido, esperando la trampa. Pero no pasó nada. Cuando terminó, se alejó corriendo. Se escondió entre los árboles. Pero no se fue lejos. La siguiente noche, el plato estaba ahí de nuevo. Y la siguiente. Y la siguiente. Cada noche, comida. Nunca intentó tocarlo. Nunca se quedó después de comer. Solo comía y se iba. Pero cada noche, la distancia entre ellos se hacía un poco más corta. Una mañana llovió con fuerza. El perro estaba empapado, temblando bajo un árbol. La puerta de la cabaña se abrió. La mujer lo llamó. No con un nombre. Solo con un chasquido de lengua. Con una palmada suave en el muslo. El perro la miró. Vio la puerta abierta. El interior seco y cálido. Dio un paso. Luego otro. Sus patas dejaban huellas de barro en el piso de madera. Entró despacio, listo para huir al primer movimiento brusco. Pero ella solo cerró la puerta. Le acercó una manta vieja. Se sentó en su silla. Y lo dejó en paz. El perro se acurrucó en la manta. Por primera vez en meses, durmió sin miedo. Sin frío. Sin hambre. Cuando despertó, la mujer estaba cocinando. El olor llenaba la casa. Ella le dio un plato. Él comió despacio esta vez. Saboreando. No pasó de la noche a la mañana. La confianza se construyó poco a poco. Día tras día. Pero algo dentro de él, algo que había muerto en esa selva, comenzó a despertar de nuevo. Aprendió que no todas las manos lastiman. Que no todos los humanos abandonan. La mujer nunca le puso un nombre nuevo. Solo lo llamaba, perrito. Y eso era suficiente. Le cortó los nudos del pelaje. Limpió sus heridas. Le dio un lugar junto a la chimenea. Y aunque el perro viejo gruñó al principio, eventualmente aceptó compartir el espacio. Las semanas pasaron. El perro comenzó a seguirla cuando salía. A sentarse a sus pies cuando ella cosía. A ladrar cuando algo se acercaba a la cabaña. Se convirtió en su guardián. En su compañía. En su familia. Una noche, mientras estaban sentados juntos frente al fuego, la mujer le acarició la cabeza. Sus dedos arrugados pasaron suavemente sobre las cicatrices que marcaban su cuerpo. Cada una contaba una historia. Cada una era una prueba de lo que había sobrevivido. Eres fuerte, le dijo en voz baja. Más fuerte que muchos. El perro apoyó la cabeza en su regazo. Cerró los ojos. Y por primera vez desde aquella noche de lluvia, desde que lo arrojaron como basura al borde de la selva, sintió algo que había olvidado. Algo que pensó que nunca volvería a sentir. Paz. La selva seguía ahí afuera. Salvaje. Peligrosa. Inmensa. Pero él ya no estaba perdido en ella. Ya no estaba solo. Había sido abandonado, herido, perseguido y casi destruido. Pero había sobrevivido. No porque fuera el más fuerte. No porque fuera el más rápido. Sino porque se negó a rendirse. Porque cuando todo parecía perdido, siguió adelante. Y al final, encontró lo que todos buscamos. Un lugar donde pertenecer. Alguien que lo viera. No como basura. No como un animal olvidado. Sino como lo que siempre fue.
Un sobreviviente. Un luchador. Un alma que merecía ser amada. Y ahora, junto al fuego, con la lluvia golpeando el techo y el calor llenando la habitación, finalmente descansaba. Ya no huía. Ya no tenía miedo. Solo existía. En paz. En casa. Porque a veces, las historias más oscuras tienen los finales más hermosos. Y a veces, los abandonados son los que encuentran el camino de regreso a la luz.